Okay, stay right there. Yeah, sit down. Yeah, it's up to you. Ve yaˇ paˍ awˬ ve Kaˇlaˇ ve hpehꞈ jaˇ maˇ te la hk'e te oˇ yaˇ laiˉ ciˉ laiˉ cawˬ yaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ dawˇ mawˬ te htaˇ ve, teˇ pehˇ liˇ teˇ pehˇ kaꞈ cawˇ na leh, yehˬ kaꞈ hk'aw chehˇ pa taw ngeh shehˍ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ve leh yuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ ve leh, hk'e mehˍ yaˇ paˍ ngaˬ liˇ maˇ la tuˬ leh dawˇ la haiˬ mehˍ. Maˇ maˍ tuˬ chi hk'e te leh liˇ hpu chehˇ yuˬ leh yaˇ paˍ maˇ te tuˬ leh dawˇ cheˇ laˬ saˍ laˍ tehꞈ shiˍ ngawˬ cawˇ na leh dawˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ beˬ lo k'aw dawˇ ngawˬ ve beˬ ngaˬ baˆ kiˬ te leh dawˇ ngawˬ liˇ hpu awˬ piˇ leh dawˇ ngawˬ yeˬ. A yeˬ chi yeˬ dawˇ hk'aˇ chi yeˬ oˇ yeˬ chi ve chi ngaˬ ve a loˍ lo laˬ G'uiˬsha ve a loˍ laˬ k'aw dawˇ hk'aw ve mehˍ. Hk'e te ngaˬ hk'aˇ nawˬ liˇ G'uiˬsha sorry mehˍ leh hpu yaˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nyi awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ a liˇ dawˇ laˬ liˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ nyi liˇ ve yaˇ k'awꞈ toˇ ve htiˇ chehˇ a leh dawˇ laˬ liˇ jawˇ jawˇ ve sheˍ lo maˇ ciˍ k'oˆ ve te leh, chehˇ pa taw, hk'aˬ htaˇ liˇ G'uiˬsha tcuh nawˇ daꞈ laˬ oˇ shiˍ chi teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ tehꞈ gaˇ shiˍ yaˇ leh, caˍ leh teˇ k'ai ve leh, g'a kuˉ ve a miˇ ve saˍ paw htaˇ geh liꞈ hpu ve htaˇ naˍ a liˇ saˍ laˍ paw htaˇ awˬ g'aˇ pehˍ chi hk'e te liꞈ hpu leh teˇ ngawˬ a lo saˍ laˍ ha kuˉ ve saˍ laˍ awˬ hk'oˆ hk'e te leh nyi te te g'a tuˬ leh kuˉ ve saˍ laˍ. Hk'e te saˍ laˍ paw htaˇ kuˉ te g'a ceˇ, yawˇ kuˉ ve hk'e leh te cuˇ sha te ngawˬ ceˇ yawˇ kuˉ ve. Nyi heh kuˉ ve te ve ngaˬ te maˇ g'a leh kuˉ ve. Hk'e te mehˉ law a ceh ceh a neh mehˉ nehˉ hpaw a ve, uˇ gaˇ yeˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ yaw maˍ pehˉ la teˇ hpaˍ. Chi pa taw buiˬ jaˇ mehˍ ngaˬ awˬ g'aˇ chi le. Awˬ lawn peˇ awˬ bon iˍ hkawˇ yaw gaˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ A pa G'uiˬsha haꞈ yawˇ ngaˬ haꞈ daꞈ jaˇ sheˍ. A shaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ kawˆ te tcuh leh daꞈ jaˇ sheˍ awˬ nyi awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ gaˇ sheˍ le. G'uiˬsha bon a chiˇ mvuh sheˍ jaˇ mehˍ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te sheˍ haꞈ a nyi mawˬ sheˍ yaˇ hk'e te a nyi liˇ shiˍ shiˍ tcuh sheˍ yaˇ chehˇ pa taw ngaˬ a shaꞈ awˬ hk'aw lo a meh a yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la leh G'uiˬsha yawˇ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ leh a nyi a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ sheˍ le. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ. Nyi chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nyi teˇ g'aˇ le le hpaˇ kuˉ ve maˇ nga e mehˍ. Siˉ nyi mvuhˇ hpu hpawˇ la tuˬ ve maˇ nga e. Hk'e le nyi heh G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ haꞈ awˬ hpfuhˇ teh sheˍ a pa taw, nyi hehˉ ve a loˍ haꞈ yuˬ baˬ laˬ haˉ leh k'awꞈ tehˉ na taˍ laˬ haˉ leh G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ dawˇ ngawˬ dawˇ shiˍ piˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha nyi hehˉ teˇ g'aˇ le hk'oˆ lo awˬ bon awˬ shiˍ maˇ maˇ chehˇ sha cawˬ sha g'uˇ suhˍ hpawˇ lo g'a shaꞈ k'ai piˇ laˇ kiˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon awˬ shiˍ kawˆ naˆ ve sheˍ leh, bon lawˬ shaˍ leh, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ G'uiˬsha. Nawˬ ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo yaˇ pehˍ a mvuhˇ hpi hpawˇ lo G'uiˬsha nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ yuˬ ve leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve a loˍ haꞈ taˇ hpehˇ tcuh laˇ-oˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ha hpu ngaˬ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kanˉ te a sheˍ. Nawˬ yawˬ tcuh gaˇ heh, ngaˬ haꞈ shehˍ k'ai a sheˍ, ngaˬ haꞈ dawˇ bawˬ a sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaˇ paˍ nawˬ yaˇ miˇ yaˇ pehˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo football taˇ sheˍ te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo le, i hehˉ ve haꞈ a loˍ haꞈ maˇ te sheˍ pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ haꞈ te cawˇ sheˍ lawˬ ve sheˍ heh, leˇ yuˬ leh yaˇ pehˍ a shiˉ nyi mvuhˇ hpi hpawˇ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ laˇ gaˇ sheˍ le. G'uiˬsha-oˬ, heh teˇ g'aˇ le le hk'aw lo loˍ shiˍ cuˇ sheˍ hpu shiˍ mawˇ ceˇ chehˇ sha cawˬ sha leh, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo g'uˇ suhˍ hpawˇ la shaꞈ teˇ k'ai tuˬ G'uiˬsha nawˬ shiˍ k'ai shehˍ k'ai leh ngaˬ a shaꞈ leh gaˬ ve sheˍ. Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ cuˇ yiˍ pa taw, aˬ mehˍ aˬ hpehꞈ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hk'aˬ oˇ hk'aˬ yaw shiˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ maˇ chiˇ leh, shu haꞈ awˬ g'aˇ piˇ g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon te leh ngaˬ awˬ to ngaˬ shaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ kehˬ shehˍ hk'a leh gaˬ sheˍ mehˍ. Leh lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ aꞈ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Aˍmenˍ. Kaˇ miˇ le naˍ baꞈ 318 maˇ. Kaˇ miˇ le naˍ baꞈ 318 maˇ. Teˇ g'aˇ le ca g'a ve, yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ sheˍ, teˇ hkawˇ taˍ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve lehˬ, G'uiˬsha tcuh yaˇ hui-oˬ, jawˇmawˇ toˇ jawˇ ve yaˇ k'awꞈ nawˬ hui htawˇ tawˇ lo, yawˇ maˇ laˇ ve teˇ yanˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ yoˬ. Teˇ tuˬ htaꞈ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ te shaˉ te te lo, kanˉ te lo, kanˉ te lo, kanˉ te lo, kanˉ te lo, dawˇ law sheˍ, bon law sheˍ, jawˇmawˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Ka te kuiˬ lo k'ai-oˬ, meuꞈ pa htaˇ ca piˇ-oˬ, g'a hui pa co g'a hui tawˇ kuiˬ lo shehˍ k'ai-oˬ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw ceh tiˉ awˬ ve awˬ pon cawˬ ve, htaiˍ hkawˇ ve yawˇ hk'e le ve g'a ve htaˇ tuˬ piˇ. Ka te lo, ka te lo, ka te lo, ka te lo, dawˇ law sheˍ, bon law sheˍ, jawˇmawˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Ka te kuiˬ lo k'ai-oˬ, hk'a peu-eˬ k'o ka cawˬ taˍ, naˬ hoꞈ leh maˇ hteˇ ve mawˬ miˬ g'a luˬ tuˬ yaˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mawˬ hk'a sheˍ, htaiˍ hkawˇ ve yawˇ hk'e le ve laˇ ve htaˇ tuˬ sheˍ. Ka te lo, ka te lo, ka te lo, ka te lo, dawˇ law sheˍ, bon law sheˍ, jawˇmawˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Ka te kuiˬ lo k'ai-oˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'a maˇ lo, a yehˬ teˇ nyi ngaˬ hui yawˇ bon htaˇ g'a tuˬ yoˬ. Hteˇ cawˬ ve chaw hui geh ngaˬ hui ca chehˇ teˇ yanˇ, htaiˍ hkawˇ ve awˬ lawn co co hk'a meuˇ hk'a tuˬ yoˬ. Ka te lo, ka te lo, ka te lo, ka te lo, dawˇ law sheˍ, bon law sheˍ, jawˇmawˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te sheˍ. Yaˇ mehˍ hpu taˇ shawˍ shaˍ leh, Nawˬ miˬ tiꞈ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve Green Bay lehˬ ve 49 ve yeˬ ma. Oˇ ngaˬ g'a awˬ leh dawˇ yeˬ mehˉ lawˬ. Hk'e te ngaˬ awˬ chaw awˬ yaˇ paˍ lehˬ naˍ g'awˇ te ma, Kaˇlaˇ hkawˇ leh naˉ ve nyiˇ a htaꞈ ve g'aˇ la le k'oˆ yawˇ k'oˆ yeˬ. Yawˇ ngaˬ ngawˬ laˬ leh hk'e k'awˇ chaw k'awˇ chaw leh maˇ k'oˆ le maˇ heˆ le. Oˇ ngaˬ ve awˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ Oˇ ngaˬ ve awˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ yawˇ k'oˆ ve le, yawˇ k'oˆ laˬ leh, yuˬ hti mvuhˇ nyi ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh heˆ leh teˇ hkiˬ hpaˇ gaˬ leh awˬ miˇ leh a leh k'awꞈ la leh k'oˆ ve, yuˬ mvuhˇ nyi ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Hk'e te ngaˬ awˬ chaw heˍ kaꞈ maˍ ve, a yiˉ nawˬ yaˇ paˍ chi paw hkuˇ nu lawˬ leh k'oˆ ve g'a jiˇ yawˇ ngaˬ. Chi pa taw, Super Bowl ve football oˇ awˬ ceuˬ lehˬ, ngaˬ awˬ pon ve dawˇ cawˇ shehˆ hk'e le ve laiˬ diˉ te hk'e ceh ve maˇ te. Hk'e le, ngaˬ oˇ ve pehˬ nyi ma sha law leh, pehˬ jaˇ. Hpu taˇ suhˍ, hpu taˇ chiˇ a sheˍ leh, ngaˬ heh taˍ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ a ceˬ yaˇ. Ngaˬ heh htaꞈ cawˬ cheˬ leh leh ngaˬ nawˬ ve ngaˬ hpehꞈ ceˬ yaˇ. Nawˬ hpehꞈ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ heh haꞈ yuˬ laˬ leh, ngaˬ heh htaꞈ nawˬ naˍ a ceˬ leh, nawˬ haꞈ k'awꞈ taˍ ceˬ yaˇ. Liꞈ hkawˇ leh chi kaꞈ shehˆ teˇ ha htaˇ hk'aw lo shaꞈ meuˇ htaw dawˇ nawˇ sheˍ yaˇ leh, chaw yaˇ htaˇ lawˬ ve liꞈ hkawˇ leh chi kaꞈ la ve, a ceh ceh leh tawˇ maˍ ve law mehˍ hteˇ. Awˬ bon jaˇ sheˍ mehˍ. Liꞈ hpu maˇ g'aw shiˍ htaˇ, awˬ lawn nehˬ teˇ yanˇ hk'ai maˍ gaˇ sheˍ yaˇ mehˍ ve na teˇ hpaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ teˇ yehˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ ceˇ. Awˬ miˇ ma g'awˬ G'uiˬsha hk'aw awˬ g'aˇ nawˇ sheˍ ceˇ. Awˬ hpawˇ mawˇ g'awˬ miˬguiˬ g'a loꞈ haꞈ taˇ pehˍ leh te sheˍ, k'ai gaˇ k'ai, maˇ k'ai gaˇ maˇ k'ai, bon yehˬ ve leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, chi maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laiˬ pawˆ laiˬ yanˇ hpehꞈ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, teˇ pawˆ htaˇ kaꞈ cawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, iˉ heh htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ ve ceˇ mehˍ. Htiꞈ caˇ htiꞈ dawˬ leh, pehˬ pehˬ awˬ sha sha leh awˬ chawˇ awˬ paˉ teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ kaꞈ laꞈ bon te ve ceˇ. Maˇ nawˇ maˇ hteh lo shawˉ lo gaˇ sheˍ, a ve na teˇ hpaˍ, taˇ nawˬ geh chehˇ chehˇ lawˬ ceˇ maˇ. Taˇ nawˬ geh miˬ hkawˇ miˬ laˬ leh, a htoꞈ le chaw kuˬ ceh leh, chi hpeh tsuhˇ laˬ leh chehˇ chehˇ lawˬ ceˇ awˬ hk'aw, awˬ kaˇ kuˬ ve leh, hk'e te ngaˬ a htoꞈ te sheˍ le leh kuˇ leh taˇ nawˬ a na sheˍ ceˇ. Nawˬ a miˬ haꞈ nawˬ maˬ haꞈ dawˇ lawˬ mehˍ laˬ, g'uˇ shiˍ yaw ceˇ. Hk'e te leh awˬ maˬ haꞈ tawˍ ve leh, awˬ maˬ laˬ geh shiˍ yaw ceˇ leh, laˇ shiˍ hkawˇ a ceˇ mehˍ. Yaˇ laˬ a miˬ haꞈ nawˬ ngaˬ nawˬ haꞈ dawˇ shiˍ ve ceˇ. Yaˇ haꞈ nawˬ maˇ shiˍ laˇ oˇ ceˇ, maˇ shiˍ mehˍ, a miˬ haꞈ oˇ ve dawˇ kehˬ hk'aˇ nawˬ leh, hkawˇ hkeh hpehꞈ na maˇ shiˍ ngaˬ nawˇ a sheˍ. Chi hk'e te cuˬ lo chaw hk'e te leh, awˬ kaˇ kuˬ ve leh chaw hpeh tsuhˇ a lawˬ leh k'oˆ ceˇ, Laˇ huˍ hkawˇ ve a htoꞈ le kaˇ ceh laˇ. Kaˇ liꞈ shehˍ hehˉ. Chi pa taw, laiˬ pawˆ laˬ yaˇ yawˇ awˬ to g'a shaꞈ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve awˬ miˇ ma haꞈ chi hk'e te leh, dawˇ jawˬ ve shiˍ ceˇ. Hk'a yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ le shiˍ, awˬ chawˇ awˬ paˉ awˬ viˉ awˬ na teˇ hpaˍ le shaˍ laꞈ le shiˍ hehˉ ceˇ. Chi pa taw, taˇ nawˬ vaˬ teˇ g'aˇ maˇ shiˍ hk'oˆ hk'e te naˍ, taˇ nawˬ vaˬ yawˇ a hkeh kuˇ lawˬ ceˇ. Nawˬ chi ve yuˇ k'oˆ leh hk'aˬ htaˇ le laˇ k'awꞈ che ha tcuhˍ haw hpehꞈ tsuhˇ laˬ mehˍ leh k'oˆ ceˇ. Hk'e liˇ chi hpehꞈ tcuh sheˍ chi awˬ ceh maˬ mehˉ awˬ ceh, teˇ ciˉ cehˬ oˇ ve a hk'a shuˍ a hpehꞈ tcuh laˬ ce leh, hk'e te awˬ mvuhˇ maˬ naˬ heˆ ce, nawˬ awˬ hk'oˆ hk'e te nawˬ tcuhˍ laˇ k'o, a miˇ ma hpehꞈ tcuh hk'oˆ hk'e te nawˬ hpehꞈ tcuh a ce ve ce. Hk'e te leh, awˬ mvuhˇ maˬ awˬ hpawˇ mawˇ awˬ mvuhˇ maˬ k'oˆ yaꞈ ce. Chi ve hpehꞈ tcuh sheˍ chi ve awˬ tcuh kiˇ g'awˬ, ngaˬ tzuhˬ dawˇ a leh te ve, chi htaꞈ ngawˬ laˬ sheˍ leh k'oˆ ce. Tzuhˬ dawˇ a leh te ve chi htaꞈ ngawˬ laˬ sheˍ a htoꞈ te tcuh kiˇ ve leh k'oˆ ve, dawˇ ve nawˬ haꞈ yaˇ sheˍ a pa taw, suhˍ hawˉ ngawˬ ve dawˇ ve nawˬ haꞈ yaˇ ve htawnˍ hk'aw ha k'awˇ geh law g'uˇ sheˍ htaꞈ yawˇ maˍ e viˉ laˬ haiˬ ce. Hk'e te hk'aˬ htaˇ le yawˇ tzuhˬ dawˇ ve, tzuhˬ dawˇ a leh te yawˇ tcuhˍ ngawˬ ce mehˍ, ngawˬ piˇ maˇ dawˇ hpehꞈ ce mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve a nyi haꞈ a htoꞈ henˇ yuˬ cawˇ haw le ve, a nyi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ke awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ yaˇ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ le awˬ suhˍ mehˆ, Hkriꞈ yaˇ le awˬ piˍ hpehꞈ yaˇ-oˬ, yaꞈ shiˉ yehˇ kaꞈ ve liˇ heˍ liˇ mawˬ ve sheˍ yaˇ liˇ cawˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw a nyi Hkriꞈ yaˇ piˍ hpehꞈ sheˍ pa taw teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi ve a loˍ haꞈ leh a cuˇ leh g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ a mehˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn chi ve lehˬ a nyi hk'aˬ htaˇ liˇ a nyi ve nyi ma awˬ hk'aw hk'aˬ nehˬ a tawˇ kiˇ laˬ leh, chi pa taw yaꞈ pehˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ sheˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nuˬ awˬ leh, ka naˉ nyi 22 a hehꞈ leh 24 leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nuˬ awˬ leh, ka naˉ nyi 22 a hehꞈ leh 24 leh, Nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ kehˉ baˬ taˍ-oꞈ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve seˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, luˬ k'ai seˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ cawˬ la piˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpaꞈ taˍ ve nyi ma awˬ suhˍ htaꞈ veuꞈ deh-oˆ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nuˬ awˬ leh, ka naˉ nyi 22 a leh 24 leh hk'aw leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ, Liꞈ hpu chi ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ chi hk'aw a shu bawˆ laˬ sheˍ g'uˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bawˆ laˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ chi ve oˇ htaˇ lo yawˇ G'uiˬsha haꞈ maˇ shiˍ sheˍ htaˇ yawˇ Eˇfeˇsuꞈ chaw teˇ hpaˍ haꞈ fawˉ mehˍ sheˍ mehˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ htawnˍ hk'aw liˇ yuˬ keˬ sheˍ. Yawˇ G'uiˬsha haꞈ shiˍ hk'aˇ nawˬ, G'uiˬsha haꞈ haꞈ yuˬ hk'aˇ nawˬ, nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve hk'aˇ nawˬ, yawˇ lehˬ tcuh yaˇ Pawˇluꞈ G'uiˬsha ve hpehꞈ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw, chi ve lehˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ liꞈ teˇ k'oˆ bvuhꞈ leh, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ yawˇ liꞈ bvuhꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hehˉ hpaˇ naˉ neˇ hk'awꞈ chehˇ cawˬ piˇ leh teˇ g'aˇ le leh, neˇ hehˉ chaw cawˬ neˇ hehˉ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve neˇ hehˉ baˆ ve hpaˇ naˉ neˇ hk'awꞈ k'aw chehˇ gaˇ chehˇ laˬ nyi. Maˇ chehˇ gaˇ laˬ. Hk'oˆ hk'e te leh maˇ chehˇ gaˇ-oˬ ce laˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'oˆ te tcuhˍ chehˇ gaˇ le, hk'oˆ te naˍ maˇ chehˇ gaˇ leh ve yaˇ ve naˍ teˇ hpaˍ. A lo, a kaˉ liˇ dawˇ maˇ hpehꞈ naˍ k'o maˇ shaˍ liˇ caˇ maˇ hpehꞈ ce mehˍ. Ngaˬ ve a ca maˬ k'oˆ ve hk'aw liˇ k'oˆ kiˇ maˇ cawˇ ce mehˍ, awˬ shaˍ leh ce mehˍ, awˬ chiˇ tuˬ lo hk'e naˍ lo mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ce la e. Hk'aw piˇ a leh leh, chaw lai ciˇ awˬ hk'aw lo hpaˇ naˉ neˇ hk'awꞈ chehˇ sheˍ chaw cawˬ sheˍ yaˇ. Chi pa taw caˇ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ maˇ shuˍ daꞈ teˇ pehˇ hk'e te pa taw, nuˬ sheˍ liˇ awˬ peꞈ lai ciˇ awˬ hk'aw lo a nyi naˍ hk'oˆ hk'aw geh sheˍ mehˍ. Mehˍ laˬ ve naˍ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw awˇ ciˉ chi teˇ hpaˍ a nyi teˇ g'aˇ le le hpaˇ naˆ neˇ hk'aw lo maˇ k'awꞈ chehˇ le awˬ mehˍ. Hpu pehˍ-oˬ le maˇ k'awꞈ chehˇ le awˬ. Nawˬ chi paw sha mvuhˇ miˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ gaˇ awˬ mehˍ. A htoꞈ te lo ve paw sha mvuhˇ miˬ lawˬ liꞈ liˇ g'a ciˇ shiˍ uˉ ma, yehˬ liˇ piˇ chi ve awˇ ciˉ g'a leh a nyi hk'a cawˇ ce, pehˬ awˬ sha jaˇ, pehˬ awˬ jaˇ. Mehˍ laˬ, a viˉ a teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw teˇ g'aˇ le chaꞈ chiˇ yaw ce ha, teˇ g'aˇ le chaꞈ chiˇ sheˍ mvuhˇ sheˍ teˇ ceuˬ ha, maˇ daꞈ sheˍ awˬ tiˍ ha, a nyi maˇ k'oꞈ chehˇ gaˇ awˬ mehˍ, a viˉ a teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Liꞈ hpu chi ve awˬ tawˍ ha yuˬ leh dawˇ ngawˬ gaˇ sheˍ leh, G'uiˬsha hpanˍ laˬ chi nyi ma awˬ suhˍ haˆ ve dehꞈ chehˇ laˇ ce. G'uiˬsha a nyi chaw yaˇ haˆ te hpanˍ laˬ chi nyi ma awˬ suhˍ haˆ ve dehꞈ chehˇ laˇ ve na teˇ hpaˍ. A nyi hehˉ yaˇ pehˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hpanˍ laˬ chi nyi ma awˬ suhˍ haˆ a nyi teˇ g'aˇ le le ve dehꞈ chehˇ laˇ. A nyi hkawˇ nawˉ nyi ma haˆ dawˇ ngawˬ sheˍ leh, ve dehꞈ chehˇ laˇ, maˇ ve dehꞈ chehˇ laˇ g'uˇ sheˍ haˆ. Nawˬ ngaˬ maˇ shiˍ aw mehˍ. Nawˬ te tuˬ hk'e leh G'uiˬsha mehˍ ve maˇ shiˍ aw. Chi pa taw a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, a meh a awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hkawˇ awˬ suhˍ gaˇ ve yoˬ. Hkawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo a nyi ponˬ laˬ htaˇ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo chi baˬ haˉ cawˬ sheˍ yaˇ mehˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo a sha awˬ suhˍ k'awꞈ teꞈ cawˬ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ shiˉ ngaˬ k'oˆ shehˍ hk'a shuˍ, suhˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ naˆ neˇ hk'aw lo maˇ k'oˆ k'oˆ gaˇ mehˍ. Chaꞈ chiˇ sheˍ, nuˇ jaˇ sheˍ, chehˇ kuiˬ maˇ daꞈ sheˍ, choˬ lo kaˇ laˇ mvuhˇ miˬ k'awꞈ shaˍ mvuhˇ miˬ hk'aw chehˇ gaˇ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo hkeh a nyi hpehꞈ cawˬ sheˍ yaˇ mehˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nu awˬ leh ka naˉ neˬ a 22 awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ leh, nawˬ hui ve nyi ma awˬ piˍ htaꞈ kehˉ baˬ taˉ-oꞈ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nawˬ hui te chehˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ k'ai tuˬ te puiˉ ve seˉ lai ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw luˬ k'ai seˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Nyi ma awˬ piˍ htaꞈ a nyi yuˬ ciˇ laˬ leh a shaꞈ taˇ te chehˇ. A htoꞈ k'oˆ le leh k'oˆ ve, teˇ maˇ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ piˇ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, ponˬ laˇ piˇ chi awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˇ ve hkawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo a nyi dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ maˇ daꞈ sheˍ dawˇ hk'aˇ, tawˇ oˍ shaˍ oˍ sheˍ, shu a eˉ tuˬ te sheˍ teˇ ceuˬ le le awˬ k'o, a nyi ve a loˍ haꞈ te chehˇ sheˍ, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ maˇ te sheˍ. Teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ. Teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ pehˇ daꞈ maˇ g'a sheˍ. Chi ve lehˬ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, nawˬ ngaˬ chi ve awˬ tiˍ awˬ hk'aw lo hkehˉ chi awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shiˉ hk'a shuˍ hkawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ yawˇ G'uiˬsha ha maˇ shiˍ sheˍ htaˇ yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha fawˉ mehˍ sheˍ mehˍ. Yawˇ G'uiˬsha ha shiˍ hk'aˇ nawˬ, yawˇ cuˇ caˇ piˇ shiˍ hpehꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ ve nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ha chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te leh, a meh htaˇ hk'a gaˬ ve a nyi mawˬ chehˇ sheˍ a ve hpu hk'aw, awˬ meh bvuhˇ jaˇ mehˍ yawˇ. Yawˇ G'uiˬsha ha shiˍ hk'aˇ nawˬ, yawˇ ve a loˍ ha liˇ maˇ te sheˍ. Chi pa taw, yawˇ lehˬ awˬ piˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ completely hk'aˬ nehˬ nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ, awˬ ceuˬ yawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo te sheˍ yawˇ shaw chiˇ baˬ ve mehˍ. G'uiˬsha ha yawˇ haꞈ yuˬ leh shiˍ hk'aˇ nawˬ, yawˇ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve k'o, yawˇ teˇ ceuˬ le le awˬ te sheˍ kanˉ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tawˇ oˍ sheˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha ve hk'aˇ suhˍ, G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ te chehˇ sheˍ, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve mehˍ. A viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw, nawˬ ngaˬ hkawˇ awˬ piˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ shu haꞈ, nawˬ ngaˬ a htoꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aˇ shu haꞈ, nyi ma eˉ tuˬ te leh oˬ leh yawˬ leh dawˇ hk'aˇ te chehˇ haw le. Oˇ htaˇ awˬ ve Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ 4:10 awˬ hk'aw lo Pawˇluꞈ yawˇ bvuhˆ laꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Hkeh liˇ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn uˇ htaˇ lo ve teˇ co ha lehˬ, a apply te chehˇ sheˍ meh. A meh a nyi viˉ teˇ co ha awˬ hk'aw lo le, a nyi hpehꞈ chehˇ sheˍ meh, apply te chehˇ sheˍ meh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw a nyi Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo k'oˆ kehˬ te leh henˇ yuˬ tuˬ, a nyi hk'aˬ nehˬ tcuhˉ tcuhˉ meh hk'aˬ nehˬ dawˇ nawˬ cawˇ sheˍ meh. 21 ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ, chaw awˬ suhˍ oˇ sheˍ yaꞈ shiˉ hk'a shuˍ, Pawˇluꞈ hk'a shuˍ, yawˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ hk'aˇ nawˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo yawˇ G'uiˬsha ve a loˍ ha leh te sheˍ. Chi pa taw a viˉ a nyi teˇ hpaˍ a nyi, a meh awˬ tcuh yaˇ a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ chehˇ aw laˇ. Chaw awˬ suhˍ hpehꞈ sheˍ awˬ heˆ hkawˇ hkeh le. Chaw awˬ suhˍ hpehꞈ sheˍ g'uˇ sheˍ tawˇ oˍ sheˍ dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ hkawˇ hkeh te sheˍ le g'uˇ sheˍ a nyi. Hk'aˬ nehˬ tcuhˉ tcuhˉ meh meh hk'aˬ nehˬ dawˇ nawˬ cawˇ sheˍ meh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nyi awˬ leh, ka naˉ nyi 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ ce leh, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ nyi awˬ leh ka naˉ nyi 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ ce, Nawˬ ngaˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve le. Teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ cawˇ haw ce leh, daꞈ k'oˆ laˇ sheˍ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ kanˉ htaꞈ, nawˬ hui teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ daꞈ ve htaꞈ te daꞈ leh teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ kaˉ daꞈ-oˬ. Nawˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ sheˍ. Nawˬ te sheˍ, oˇ sheˍ, yaw sheˍ, dawˇ sheˍ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ awˬ hk'aw lo tawˇ a sheˍ shu mawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ leh mawˇ sheˍ, daꞈ sheˍ tawˇ leh oˇ sheˍ, naˇ ve lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ sheˍ meh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw, 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ nyi 5 ma, ka naˉ nyi 17 ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'ai g'awˇ sheˍ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ, 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ nyi 5 ma, ka naˉ nyi 17 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ sheˍ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˍ hpehꞈ la peuˬ ce. 2 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ nyi 5 ma 17 ma awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, chaw Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, ponˬ la piˇ sheˍ a nyi maˇ daꞈ sheˍ tawˇ oˇ sheˍ, maˇ daꞈ sheˍ shu a te sheˍ, dawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ a nyi a shaꞈ te sheˍ, a nyi ve a loˍ ha taˇ pehˍ leh te sheˍ, G'uiˬsha ve a loˍ ha taˇ pehˍ maˇ te sheˍ, chi teˇ hpaˍ chi baˬ nyi hpehꞈ a nyi Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ sheˍ meh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Chi pa taw a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi hk'aˬ nehˬ g'a bon lawˬ leh hk'aˬ nehˬ dawˇ nawˬ cawˇ sheˍ yaˇ. Nawˬ ngaˬ Hkriꞈ awˬ piˍ, Hkriꞈ hk'aw awˬ suhˍ chaw hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ meh ve, awˬ piˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ laˇ g'uˇ sheˍ. A nyi hk'aˬ nehˬ g'a tcuhˉ tcuhˉ meh meh hk'aˬ nehˬ dawˇ nawˬ yaˇ. Shehˉ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha haꞈ tcuh nawˇ daꞈ laˬ ce yawˇ k'oˆ ce. Shehˉ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ hk'aˬ htaˇ le, a nyi tcuh nawˇ daꞈ laˬ ce. G'uiˬsha haꞈ tcuh nawˇ daꞈ laˬ oˇ ce cawˬ kiˇ vaˬ nyi a htoꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ leh, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'oˆ hk'e te leh a nyi G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw, chaw awˬ suhˍ hpehꞈ sheˍ pa taw, G'uiˬsha haꞈ hk'oˆ hk'e te leh a nyi tcuh nawˇ daꞈ laˬ g'a tuˬ le, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ. Teˇ ceuˬ, a nyi Liꞈ hpu g'aw, Liꞈ hpu a leh g'aw sheˍ taˇ te. Liꞈ hpu g'aw chi awˬ hk'aw nehˬ, hk'aˬ nehˬ henˇ yuˬ, study te hk'aˬ nehˬ henˇ yuˬ, tcuh kiˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw chi awˬ hk'aw lo tcuh Liꞈ hpu chi awˬ tawn ve, yawˇ tcuh kiˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ sheˍ lawˬ le g'uˇ sheˍ a nyi. Liꞈ hpu hk'aˬ nehˬ g'aw leh tcuhˉ tcuhˉ meh meh hk'aˬ nehˬ henˇ yuˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo bon lawˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ lawˬ ve g'aˇ a sheˍ ceh. Lawˬ liꞈ g'aˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ liˇ hpehˇ jaw mehˍ ve teˇ hpaˍ hk'e le a mehˍ mehˍ a. Lawˬ liꞈ g'aˇ shiˍ awˬ hk'aw lo shu ngaˇ ciˉ hpaˍ shu ngaˇ hawˇ te leh shu ngaˇ nyi pa ve, awˬ yiˍ na hpawˇ leh na hk'e te teˇ htawˇ naˉ lawˬ liꞈ juˇ ve g'uˇ suhˍ oˇ ma. Chi hpaˇ k'oˆ teˇ g'aˇ hk'e ceh ciˉ hpaˍ lawˬ liꞈ g'aˇ maˇ piˇ lawˬ ka k'ai maˇ ve htawˇ taˇ nuˬ mawˬ tiˉ kehˬ ve g'uˇ suhˍ oˇ ma ve na teˇ hpaˍ. A lo po hto po hto. Hk'oˆ hk'e te dawˇ chehˇ leh ve na teˇ hpaˍ, shu nawˬ ngaˇ ha chi hk'e k'oˆ ve, a nyi nyi ma shaw jaˇ mehˍ, na jaˇ mehˍ. Chi pa taw shu ha ca shawˍ a nyi ca shawˍ ve, tawˇ hkawˇ ve shu ha dawˇ tuˬ k'oˆ tuˬ awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ cawˇ sheˍ lawˬ. Pa haˉ chi teˇ ciˉ mi le awˬ hk'aw lo, lawˬ liꞈ g'aˇ shiˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu a nyi ha hpehˇ suh ba te ve shu a nyi ha neˉ pawˆ ve, G'uiˬsha bon na ve mehˍ. G'uˇ suhˍ na ve lehˬ daꞈ jaˇ sheˍ tawˇ hkawˇ, shu awˬ pon liˇ awˬ bon cawˇ sheˍ mehˍ. Le leh G'uiˬsha ve kanˉ, G'uiˬsha kanˉ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ sheˍ, G'uiˬsha haꞈ sheˍ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha hk'aw chaw suh hpehˇ sheˍ, awˬ g'uiˇ hkawˇ hkeh le g'uˇ suhˍ nawˬ hpeˆ maˍ ve sheˍ maˍ ve na teˇ hpaˍ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ve nawˬ ngaˬ, a meh ngaˬ hpehꞈ, ngaˬ meh ngaˬ te leh te jaw chehˇ ve, taˇ k'oˆ te vaˬ-oˬ, naˇ ve awˬ piˍ awˬ mehˍ. Mehˍ laˬ ve a na teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw a ve na teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ ciˉ le le a chi leh mehˉ shiˍ awˬ lawn lai ciˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo pa ha cawˇ sheˍ. Hk'a yaˇ lawˬ yaˇ hk'aw pa ha cawˇ sheˍ. Yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo pa ha cawˇ sheˍ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ pa ha cawˇ sheˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ awˬ naˉ te sheˍ pa ha cawˇ sheˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ te sheˍ haꞈ pa ha cawˇ sheˍ. A ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hkeh k'oˆ nawˬ ngaˬ hkeh te sheˍ maˇ cawˇ-oˬ leh taˍ k'o, nyi ma nuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, e ca, a iˉ-oˬ chi hkeh ve chi hkeh law heh maˇ, liꞈ hpu hk'aˇ liˇ maˇ cawˇ law heh maˇ, nawˬ G'uiˬsha peuˬ kanˉ te chehˇ ve hk'a nehˬ cuˇ caˇ leh te kaˇ mehˍ. Ha lehˬ bon hkawˇ leh hk'a lehˬ maˍ mehˍ. Nawˬ G'uiˬsha nawˬ a laˇ shawˍ piˇ laˇ sheˍ. Nawˬ liꞈ hkawˇ kaꞈ piˇ jaˇ law mehˍ. G'uiˬsha nawˬ laˇ shawˍ piˇ laˇ sheˍ. Hkawˇ yehˬ kaꞈ sheˍ hpawˇ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha nawˬ laˇ shawˍ piˇ hk'a nehˬ cuˇ caˇ leh te kaˇ mehˍ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ngaˬ maˇ k'oˆ sheˍ hk'a pehˇ a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pehˇ bon lawˬ piˇ sheˍ. Teˇ pehˇ awˬ g'aˇ piˇ piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ sheˍ mehˍ. Chi ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ g'euˆ, a ve a na chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'euˆ mawˬ ve sheˍ yaˇ. Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw suh hpehˇ ve g'uˇ suhˍ, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ hkeh lo le g'uˇ suhˍ, a nyi g'a mawˬ sheˍ maˍ ve a na teˇ hpaˍ-oˬ. Uˇ ve leh mehˉ sheˍ, shu teˇ hpaˍ a nyi henˇ yuˬ kiˇ cawˇ sheˍ. Teˇ pehˇ pehˍ tawˇ oˇ che, oˇ piˇ jaˇ. Yawˇ a shaꞈ teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn oˇ shiˍ hteˇ g'aˇ ve yaˇ mehˍ. A shaꞈ teˇ shiˍ hkeh ciˍ k'oˆ te ve sheˍ. Chi ve lehˬ G'uiˬsha henˇ yuˬ kiˇ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ henˇ yuˬ kiˇ maˇ cawˬ. Chi pa taw a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shiˉ ngaˬ k'oˆ laˬ haiˬ hk'a shuˍ, nawˬ bon maˇ geh chehˇ sheˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo shu a pa taw nyi ma maˇ sha leh nawˬ maˇ geh sheˍ laˇ. Hpu taˇ taˇ sheˍ awˬ hk'aw lo shu a pa taw leh nawˬ maˇ taˇ sheˍ laˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo shu ha pa taw leh nawˬ g'aˇ nyi leh chehˇ chehˇ sheˍ laˇ. Chi ve lehˬ, chaw awˬ piˍ hpehꞈ chehˇ sheˍ mehˍ. Chaw awˬ suhˍ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Chi a pa taw a ve a na teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ liꞈ hpu chi ve awˬ tawˍ ha dawˇ ngaw te yanˇ htaˇ, nawˬ hk'aˬ lo hpawˇ lo dawˇ peꞈ ngaw chehˇ a ve, mehˉ ve chu hpawˇ lo dawˇ ngaw peꞈ chehˇ laˇ. Chu lo yaˇ k'awꞈ hk'aˇ k'awꞈ sheˍ awˬ hpawˇ lo ha dawˇ ngaw peꞈ chehˇ laˇ. Mehˉ yaˇ k'awꞈ hk'aˇ g'awˇ sheˍ ha nawˬ dawˇ ngaw peꞈ chehˇ laˇ. Hk'aˬ nehˬ g'a tcuh tcuh miˇ miˇ dawˇ ngaw leh a ve a na teˇ hpaˍ lehˬ, chi pa taw teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ iˍ laˇ mvuh laˇ tuˬ lehˬ, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le tawˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ leh, nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le le bon lawˬ daꞈ leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ teˇ kaꞈ yawˇ a yeˬ naˍ ve a na teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ piˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo nawˬ yuˬ ve leh, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yuˬ leh taˇ yuˬ yehˇ a ve a naˬ teˇ pawˆ maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ ve chi baˬ daꞈ sheˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hk'aw hk'e te leh, a nyi ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo, a nyi ve yehˬ yaˇ kaꞈ yaˇ, a nyi ve ciˇ caˍ yaˇ maˇ la tuˬ, a nyi ve bon yehˬ iˍ la mvuh la tuˬ, hk'aw hk'e te g'a tuˬ, daꞈ sheˍ dawˇ hk'aˇ te g'a tuˬ lehˬ, G'uiˬsha g'a cuˇ sheˍ mehˍ. Bon lawˬ daꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ heh leh teˇ g'aˇ bon lawˬ daꞈ cawˇ sheˍ mehˍ ve a naˬ teˇ pawˆ. A nyi ve a loˍ haꞈ yuˬ leh taˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ haꞈ dawˇ nawˬ leh yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'ai cawˇ sheˍ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw a ve a naˬ teˇ pawˆ, chi hpaˇ chi ma ngaˬ hk'e k'oˆ leh ceˇ, chi hpaˇ chi ma chi hk'e te leh ceˇ, ngaˬ ha chi te te htawˇ kaˇ chi hk'e te te leh awˬ hk'aˇ hk'e te gu leh ngaˬ ha hk'e te k'oˆ leh, ngaˬ hk'e k'oˆ leh ngaˬ bon maˇ geh, ngaˬ hpu taˇ maˍ taˇ chi hk'e te leh ngaˬ bon yehˬ hk'aw liˇ kaꞈ maˇ te yaˇ oˇ yeˬ ce ve lehˬ, a ve a naˬ teˇ pawˆ, nawˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Nawˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ maˇ hpehꞈ. Chaw awˬ piˍ shehˆ hpehꞈ chehˇ sheˍ mehˍ a ve a naˬ teˇ pawˆ. Chi htaꞈ pa taw a ve a naˬ teˇ pawˆ, nyi teˇ g'aˇ le le, a nyi hk'e ne g'a tcuh tcuh miˇ miˇ hk'a ne dawˇ nawˬ cawˇ sheˍ yaˇ. Pa haˉ chi teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ g'a tuˬ a htoꞈ loˍ le. A nyi ve nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ, pa haˉ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hpehꞈ la peuˬ la piˇ chi teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw mehˍ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo maˇ k'oˆ, pa haˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi hk'e ne yuˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, a nyi G'uiˬsha haꞈ g'a yuˬ yeˬ mehˍ awˬ tawˇ hk'a gaˇ. Nyi chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha haꞈ g'a yuˬ sheˍ hk'a ne a. Teˇ ceuˬ teˇ ceuˬ first one teˇ g'aˇ G'uiˬsha haꞈ g'a yuˬ sheˍ. Nyi ma teˇ ma awˬ hk'aw lo a nyi G'uiˬsha haꞈ g'a gaˇ va sheˍ. Shehˆ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo a nyi ve nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ G'uiˬsha haꞈ g'a chiˇ aꞈ ve sheˍ mehˍ. Chi hk'e hteˇ, daꞈ sheˍ maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a nyi haꞈ caꞈ hpehꞈ te yanˇ htaˇ, a nyi haꞈ aꞈ hpehꞈ te te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ yeˬ mehˍ a ve a naˬ teˇ pawˆ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ chiˇ aꞈ leh maˇ te ve, nawˬ ve dawˇ hk'aˇ nawˬ ve a loˍ haꞈ dawˇ hk'aˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ haꞈ yehˇ leh te ve hk'a miˇ chi miˇ ve g'aˇ shehˍ yaˇ. Hk'e le shu henˇ yuˬ tiꞈ maˇ cawˬ. Naˆ hpaˇ ve naˉ hk'e lo mehˍ laˇ, ngawˬ tawˇ oˇ yeˬ pehˉ piˍ mehˍ. Naˉ maˇ ve naˉ hpaˇ naˉ hk'e teˇ hk'e lo, bon yehˬ lo nawˬ ve ngawˬ tawˇ oˇ shiˍ pawˇ tcuh leh, ngaˬ beˬ lo shaˍ bawˇ lo kanˉ te lo, oˇ, hk'aw leh, bon yehˬ lo tawˇ oˇ shiˍ a maˇ shuˍ mehˍ. Chi ve G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˍ maˇ hpehꞈ mehˍ ve a teˇ hpaˍ. Nawˬ hk'aˬ nehˉ g'a dawˇ ngawˬ, shu awˬ pon henˇ yuˬ tiꞈ ve maˇ cawˬ. Shu hk'e k'oˆ law nawˬ ngaˬ, ngawˬ naˆ hpaˇ hk'e k'oˆ chi hk'e k'oˆ laˬ leh, yawˇ a shaꞈ teˇ shiˍ oˇ shiˍ te maˇ law oˇ shiˍ shu nawˬ ha, chi hk'e k'oˆ leh chi hk'e te leh bon te kaꞈ le mehˍ. Hk'aˬ htaˇ liˇ naˆ hpaˇ naˉ maˇ naˉ hk'e leh law oˇ shiˍ, shu nawˬ henˇ yuˬ tiꞈ maˇ cawˬ. Nawˬ henˇ yuˬ, shu nawˬ ha henˇ yuˬ tuˬ te g'a tuˬ, nawˬ G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ ve sheˍ. Tawˇ oˇ a leh te le, a nyi ve a loˍ a taˇ oˇ, nawˬ oˇ mehˍ ve, nawˬ dawˇ laˬ heh oˇ ve shu ha yaw ve naˇ sheˍ mehˍ a ve a naˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo a nyi g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ leh, shehˆ ceuˬ ve chi awˬ hk'aw lo a nyi g'a chiˇ aꞈ ve sheˍ yaˇ mehˍ a ve a naˬ teˇ hpaˍ. Chi lehˬ ngaˬ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ dawˇ paw a leh, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ G'uiˬsha tcuh laˬ sheˍ a, Eˇfeˇsuꞈ chaw haꞈ nyi bawˇ piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ sheˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha awˬ ha hpu ngaˬ awˬ to hk'aw chehˇ leh, ngaˬ haꞈ yehˇ leh, a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ haꞈ awˬ g'aˇ g'a yuˬ daꞈ yeˬ ce ve leh hk'a nehˉ g'a G'uiˬsha awˬ bon aꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ce yaˇ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, chi ve aˬ hk'aˇ chi hk'e k'oˆ law ceˇ oˇ leh, ngaˬ venˇbaˆ taˇ taˍ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hk'aˬ k'oˆ hk'aˬ te hk'aˬ yaw e chi ve G'uiˬsha liꞈ hpu awˬ hk'aw lo yuˬ leh nyi hehnˇ teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ pehꞈ ce cawˬ mehˍ. Aˬ htoꞈ te ngaˬ hk'e k'oˆ lo ve, teˇ g'aˇ le le mvuhˇ naˆ hoˉ hk'aw maˇ geh viˇ gaˇ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hpanˍ laˬ sheˍ daꞈ jaˇ sheˍ, haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha geh tawˇ geh chehˇ viˇ gaˇ sheˍ yaˇ mehˍ. Chi pa taw, liꞈ hpu chi yuˬ leh nyi hehnˇ teˇ g'aˇ leh awˬ g'aˇ pehꞈ sheˍ mehˍ a viˉ a naˍ teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi viˉ a loˍ haꞈ te leh a nyi viˉ a loˍ haꞈ tawˇ oˬ shaˍ oˬ leh a nyi viˉ a loˍ haꞈ yuˬ leh dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ te heˆ ve lehˬ, a viˉ naˬ teˇ hpaˍ maˇ mawˬ taˍ-oˬ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha hk'aw yonˍ leh hk'aˬ ne yawˇ piˇ shiˍ hpehꞈ chi hk'aw, yawˇ cuˇ caˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˍ hk'aˬ ne te leh, te chehˇ shiˍ chaw teˇ g'aˇ ve a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, taˍ k'oˆ giˇ yeˬ giˇ G'uiˬsha jawˇ maˍ law mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ mawˬ jaw chehˇ. Ngaˬ shaꞈ awˬ hk'aw lo laiˬ pawˆ mawˬ jaw chehˇ shiˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ mui lehˬ ve tawˇ ngaˬ nyi hehˉ haꞈ yuˬ laˬ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a shaꞈ yuˬ yehˇ tuˬ, tawˇ teˇ hkawˇ nyi hkawˇ hk'a pehꞈ gaˇ shiˍ yaˇ-oˬ leh, neˇ haiˬ haꞈ a nyi a hkawˇ taˍ piˇ. Maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ, neˇ haiˬ ve teˇ hk'aˇ-oˬ mehˍ. Chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ liˇ g'a sheˍ awˬ nyi hk'aˇ, daꞈ sheˍ laˇ maˇ daꞈ sheˍ laˇ, daꞈ sheˍ te sheˍ laˇ maˇ daꞈ sheˍ te sheˍ laˇ, maˇ daꞈ sheˍ oˇ sheˍ laˇ maˇ daꞈ sheˍ oˇ sheˍ laˇ, maˇ daꞈ sheˍ dawˇ hk'aˇ te sheˍ laˇ, daꞈ sheˍ dawˇ hk'aˇ sheˍ te sheˍ laˇ, daꞈ sheˍ maˇ daꞈ, maˇ daꞈ hpawˇ te sheˍ chi ve nawˬ g'uiˬ neˇ haiˬ nawˬ awˬ hk'aw lo oˇ peꞈ chehˇ sheˍ mehˍ. Neˇ haiˬ nawˬ maˇ g'a maˇ te a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haiˬ nawˬ haꞈ taˍ oˇ peꞈ ve, nyi chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ haꞈ oˇ peꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ a shaꞈ teˇ sheˍ awˬ hk'aw lo oˇ sheˍ, dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ, a shaꞈ teˇ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ shehˍ k'ai ve, nawˬ te maˇ g'a te yanˇ htaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ dawˇ te mehˍ, chi hk'e te maˇ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ laˇ-oˆ, shehˍ k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ ve a loˍ yehˇ leh ngaˬ ve dawˇ hk'aˇ te sheˍ ve, teˇ ceuˬ le paˍ haˉ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hk'e liˇ paˍ haˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai g'a sheˍ leh G'uiˬsha nawˬ teˇ g'aˇ lehˬ yaˇ-oˬ sheˍ haꞈ, a viˉ naˬ teˇ g'aˇ lehˬ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ a meh a shaꞈ teˇ chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ nyi ma awˬ suhˍ haꞈ ve dehꞈ cawˇ a mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ laˬ sheˍ nyi ma awˬ suhˍ haꞈ ve dehꞈ cawˇ a yoˬ. G'uiˬsha laˇ ka haꞈ, laˇ ka hk'oˆ lo a nyi haꞈ htaiˍ hkawˇ a sheˍ, chaw awˬ suhˍ hpehꞈ a mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha nyi ma awˬ suhˍ a nyi chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo pehˬ a laˬ sheˍ, na a laˬ sheˍ awˬ hk'aw lo hk'a nehˉ g'aˇ ve dehꞈ leh teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ ha daꞈ pehˇ daꞈ, teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ gaˬ daꞈ, teˇ g'aˇ heˍ leh teˇ g'aˇ hk'awꞈ e daꞈ heˍ taˇ cawˬ ve hkawˇ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo iˍ laˇ mawˬ laˇ tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ teˇ nyi peh teˇ nyi tawˆ la g'a tuˬ, shu mawˇ g'a tuˬ, a nyi G'uiˬsha haꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha haꞈ g'aˇ va leh, nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ G'uiˬsha haꞈ chiˇ a cawˇ ve mehˍ a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi pa taw Eˇfeˇsuꞈ liꞈ kaˍ naˆ 2 awˬ leh 32 awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ yaˇ leh, yawˇ k'oˆ sheˍ, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ, G'uiˬsha lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ hui ve venˇbaˆ htehˇ hk'a laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehꞈ daꞈ-oˬ ce. Nawˬ ngaˬ venˇbaˆ cawˇ sheˍ maˇ jaˇ sheˍ g'aw maˇ peˇ. Hk'e liˇ G'uiˬsha yawˇ a nyi haꞈ jaˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha a nyi ve venˇbaˆ haꞈ shaw hpehˇ hkanˍ sheˍ mehˍ, completely a viˉ naˬ teˇ hpaˍ-oˬ. Awˬ hpu chiˇ hpehꞈ mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha a nyi haꞈ venˇbaˆ hpehˇ hkanˍ sheˍ pa taw, nawˬ ngaˬ awˬ chawˇ awˬ paˇ a viˉ a naˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, kuˬ yaꞈ teˇ yaꞈ sheˍ dawˇ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo, bon yehˬ hk'aw pa haꞈ cawˇ sheˍ, hk'a yaˇ lawˬ yaˇ pa haꞈ cawˇ, yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo pa haꞈ cawˇ sheˍ, a viˉ a naˬ awˬ hpawˇ maˬ pa haꞈ cawˇ sheˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ hk'aˬ-oˬ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ-oˬ. Ngaˬ hk'aˇ shu haꞈ dawˇ sheˍ, shu haꞈ k'oˆ sheˍ. Hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo lehˬ, nawˬ lehˬ chaw awˬ suhˍ hpehꞈ yoˬ mehˍ, ngaˬ nawˬ venˇbaˆ hpehꞈ yoˬ mehˍ, nawˬ liˇ ngaˬ venˇbaˆ hpehꞈ mehˍ oˇ leh, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e k'oˆ leh kanˉ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw lo a nyi bvuhꞈ k'ai cawˇ sheˍ mehˍ. Awˬ piˍ heh taˇ te chehˇ a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Nawˬ ngaˬ shu haꞈ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha le nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ ce, nawˬ le shu le nawˬ venˇbaˆ maˇ hpehꞈ ce meh. Hk'aˬ nehˬ dawˇ g'a ve naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, awˬ miˇ leh ve taw, ngaˬ awˬ g'aˇ pehꞈ gaˇ sheˍ. Hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo nawˬ G'uiˬsha nyi ma awˬ suhˍ hpehꞈ la ce, maˇ veˆ deh sheˍ le. Veˆ deh chehˇ le, veˆ leh oˇ paˍ teˇ chi a poˆ, veˆ leh chi hk'e te ve naˉ awˬ gaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma awˬ suhˍ hpehꞈ la yuˬ hkanˍ yaˇ, ngaˬ venˇ a loꞈ te shaˍ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ htaˇ bon yehˬ laˇ ve, oˬ, ngaˬ G'uiˬsha nyi ma awˬ suhˍ hpehꞈ la ce. Yuˬ deh leh G'uiˬsha bon kanˉ te mehˍ g'uˇ sheˍ. Chi cawˇ chehˇ ve a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ htaˇ le, consistently all the time, G'uiˬsha a nyi haꞈ daꞈ jaˇ sheˍ nyi ma awˬ suhˍ hpehꞈ la sheˍ. Hk'aˬ htaˇ le hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo veˆ deh chehˇ leh shu haꞈ le awˬ g'uiˇ pawˍ g'uiˇ cawˇ a sheˍ mehˍ leh k'oˆ leh, nyi heˆ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chi hk'e te leh awˬ g'aˇ pehꞈ leh awˬ g'aˇ yuˬ taˍ gaˇ sheˍ mehˍ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ na piˇ mehˍ. Mawˬ jaˇ yaˇ. Hk'e mehˉ ve Kaˇlaˇ ve le k'oˆ tuˬ ve cawˇ yaw mehˍ. Liꞈ hpu awˬ tawˍ laiˉ tawˍ ve cawˇ leh tehꞈ Kaˇlaˇ ve le hk'e ceh maˇ k'oˆ a ve, hto te ve, tcuhˍ le Kaˇlaˇ ve le piˇ sheˍ piˇ daˇ htaꞈ laiˉ law mehˍ laˇ. Laˇ huˍ hkawˇ piˇ sheˍ le piˇ daˇ htaꞈ laiˉ law. Hk'e te laiˉ hkawˇ cawˬ awˬ hk'aw lo nyi heˆ piˇ daˇ htaꞈ laiˉ pehˇ. Hk'e te ve, ngaˬ awˬ pon ve le Laˇ huˍ hkawˇ yaw ve a ceh a hpehꞈ shaˍ leh dawˇ sheˍ mehˍ. Chi pa taw a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ nyi heˆ lawˬ k'awꞈ gaˇ sheˍ leh, ngaˬ tawˇ oˇ sheˍ shaˍ oˇ, tawˇ oˇ sheˍ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ uˉ taˇ sheˍ oˇ maˇ cawˇ leh, nyi heˆ nyi ma iˉ iˉ cawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a mehˍ laˇ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ ve laˇ. Ngaˬ le cuˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon kanˉ te chehˇ sheˍ yaˇ. Cuˇ caˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ nehˉ awˬ yanˇ yuˬ taˍ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ yuˬ taˍ sheˍ yaˇ. Chi pa taw, ngaˬ te sheˍ maˇ cawˇ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a mehˍ. Ngaˬ oˇ sheˍ nyi heˆ awˬ pon awˬ bon cawˇ lawˬ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ lo G'uiˬsha ve awˬ meh a cuˇ leh, nyi heˆ haꞈ shiˍ kaꞈ sheh kaꞈ awˬ bon na viˇ mehˍ. Awˬ bon jaˇ teˇ g'aˇ le. Teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ cawˬ laˇ. Nyi heˆ mehˆ hkawˇ ca ngawˬ ve k'oˆ tuˬ cawˬ chehˇ laˇ ve, k'oˆ ve k'oˆ laˇ g'aˇ mawˬ a yiˍ a hk'aˇ naˉ awˬ yaˇ pehˍ yaˇ nyi, naˉ hkeh k'oˆ ve maˇ lo, leh k'oˆ laˇ yiˍ leh k'oˆ leh a mawˬ. Dawˇ maˇ miˬ zuhꞈ miˬ liˇ maˇ ka le awˬ mehˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ. Maˇ cawˇ laˇ. Yaꞈ Laˇ huˍ lehˬ nyiˇ ceuˬ mehˍ yeˬ g'aˇ te ngaˬ shiˍ ve. Yawˇ maˇ cawˇ ce, teˇ ceuˬ awˬ maˇ cawˇ leh maˇ oˇ ce. Nyiˇ ceuˬ mehˍ ngaˬ chi chaw mawˇ geh ngaˬ hk'e na awˬ chaw teꞈ g'a ve. Chi pa taw a viˉ a naˬ nyi heˆ geh awˬ chaw teꞈ le ngaˬ, nyi heˆ tcuhˍ bon yehˬ hk'aw hk'a te yehˇ ce, nyi heˆ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, nyi heˆ awˬ ceuˬ hk'a te yehˇ ce ngaˬ mehˉ hk'aˬ ngawˬ ce awˬ hk'aw lo ngaˬ henˇ yuˬ chehˇ mehˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ. Cuˇ caˇ leh ngaˬ henˇ yuˬ chehˇ a. Chi pa taw ngaˬ maˬ ngaˬ nyi yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo le bon gaˇ lawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˍ e leh awˬ dawˇ hk'aˇ pehˍ ve laˇ. Ngaˬ mehˍ htehˇ chaw mawˇ k'oˆ te mehˉ nehˉ a ceh ceh nehˉ hpaw chehˇ ce oˇ maˬ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ. Nyi heˆ awˬ hk'aˬ nehˉ hpaw leh mawˇ nyi liˇ ngawˬ mawˇ ve mehˍ, ngaˬ a ceh ceh nehˉ hpaw chehˇ ce mehˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ. Chi pa taw ngaˬ cuˇ caˇ leh te chehˇ a ve laˇ. Maˇ cawˇ a laˇ. Awˬ bon jaˇ mehˍ saˍ laꞈ hk'awꞈ htaˇ nawˬ g'a hpehꞈ ce le. Ngaˬ chi hk'e te g'a ce le, teˇ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ ce. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, chi shi shi hk'aw le saˍ laꞈ hk'awꞈ htaˇ heˆ bon maˍ hk'aˇ maˍ ce le, i heˆ hk'aˬ nehˉ cuˇ caˇ leh, deˇ maˍ haw maˍ ce mehˍ, awˬ kaꞈ teˇ pawˆ chi hk'e k'oˆ leh hk'aˬ nehˉ push te chi hk'e te, maˇ te shawˉ ve maˇ g'a haw ce maˬ. Hk'e te ngaˬ heˆ cuˇ caˇ ce k'o yaꞈ taw chehˇ le, yaꞈ taw ve hk'aˬ taˉ nu chiˇ baˇ yaˇ. Hk'e te ve saˍ laꞈ nuˉ leh hkanˇ yawˇ bon maˍ ce le, ngaˬ hk'aˬ nehˉ henˇ yuˬ chehˇ a. Yehˇ lo k'oˆ e ve, liꞈ hpu yehˇ g'aw maˍ laꞈ ce, ngaˬ bawˬ leh g'awˬ chehˇ yaˇ mehˍ laˇ ce. A hk'aˇ ce maˇ ngawˬ leh taˍ dawˇ, hpiˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ mehˍ, a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ. Lawˬ shiˍ teˇ ceuˬ ve a nyi maˇ chi a mehˍ. Maˇ lawˬ ve leh oˬ hk'aw jaˇ k'oˆ tehꞈ htawˇ naˬ k'awꞈ tehꞈ naˬ fight. Hk'e te ngaˬ awˬ tawˇ maˇ g'a ve leh hk'e te ngaˬ hkawˇ henˇ teˇ ceuˬ cawˬ. Hk'e te nyi heˆ a viˉ a naˬ teˇ hpaˍ, mehˆ g'uˇ suhˍ k'oˆ taˉ sheˍ leh saˍ laꞈ ca faˉ nawˬ, saˍ laꞈ nuˉ ca faˉ nawˬ, bon maˍ ce le ngaˬ henˇ yuˬ chehˇ a. Nyi heˆ teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo ngaˬ awˬ pon awˬ bon daꞈ jaˇ. G'uiˬsha bon awˬ chiˇ mvuh yeˬ yaˇ. Maˇ cawˇ e, maˇ cawˇ lehˬ, awˬ nuˉ awˬ k'ai-o mehˍ. A mawˬ teˇ pehˇ liˇ kanˉ te kiˇ cawˇ na leh, chi pa taw maˇ k'oˆ a mehˍ liˇ, liˇ a mawˬ k'oˆ ve a mawˬ meuˇ ve, yaˇ k'awꞈ tuˉ yaˇ oˬ. Ka miˇ liˇ naˍ baꞈ hpehˇ kaꞈ tuˬ liˇ hkawˇ kaꞈ tuˬ ka miˇ liˇ naˍ baꞈ 221. Ka miˇ liˇ naˍ baꞈ 221. Ngaˬ tuˬ te ve ngaˬ hk'aˬ htaˇ liˇ ngaˬ ve saˍ laˍ nuˇ hk'aˇ yawˇ tiˉ tawˍ daꞈ chehˇ. Ngaˬ ka miˇ liˇ le ve saˍ laˍ nuˇ le ve hk'aˇ yawˇ hk'aˬ nehˬ piˇ leh, te chehˇ ngaˬ tuˬ te ngaˬ kaꞈ maˇ te leh yawˇ geh nyi suhˍ ve. Teˇ g'aˇ le ca g'a ve ve, liˇ hkawˇ kaꞈ le shaꞈ chiˇ mvuh ve lehˬ, Ngaˬ dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e peuˬ leh, henˇ ve Yeˍsuˆ awˬ suhˍ g'uiˬ tehꞈ, awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ hk'aˇ maˇ daꞈ dawˇ, Yeˍsuˆ htaꞈ te ngaˬ juˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ha hpawˇ ha hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaˇ maˇ bawˬ hpehꞈ htaˇ, yawˇ ve bon hkawˇ ngaˬ g'a jehˬ taˍ. Mawˬ hawˬ hk'aˇ maˇ uiˍ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve pa taw ngaˬ yeˬ chehˇ yoˬ. Yeˍsuˆ ha hpawˇ ha hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Yawˇ ve ka tiˉ leh awˬ suhˍ g'uiˬ, iˉ kaˆ uiˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ ponˬ piˇ. Ngaˬ pa lo mehˆ lo k'ai htawˇ leh, ngaˬ geh hpehꞈ tuˬ yawˇ g'a laˇ chehˇ. Yeˍsuˆ ngaˬ hpawˇ ha hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Mehˆ hehꞈ veuꞈ leh yawˇ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ geh chehˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law taˍ. Yawˇ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ veuꞈ leh, yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ g'a chehˇ tehꞈ, Yeˍsuˆ ngaˬ hpawˇ ha hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Awˬ hk'aˇ awˬ nuˉ shehˍ shiˍ hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naˍ ve lehˬ, k'awˇ lehˬ shaˍ g'awˇ paˍ ngaˬ liˇ ka meh yaˇ. Thank you. Liꞈ hkawˇ neh teꞈ htawˇ leh awˬ yanˇ tuˬ leh kaꞈ meˍ la maˇ mawˬ.